Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam salasun, ada salasu dakwatin mustajabatun, ada 3 doa orang yang diijabah oleh Allah, ya, la syakka fihinna, dan itu tidak ada keraguan lamun ngadoa diijabah paku Allah. Matak ibu lebar ayeuna bapaknya urang nuju sapar Pak, doana diijabah ku Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak Ibu yang saya hormati dan dimuliakan Allah, dan ini mudah-mudahan semua yang hadir di tempat ini adalah bagian-bagian orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Lain teu hoyong urang pameungpeuk sadayana ka panganaran. Masalah nama itu buya, tidak semua orang diizinkan oleh Allah. Karena tanpa izin Allah, orang itu tidak mungkin bisa datang ke tempat ini. Karena as-safaru qit'atun minal adab. Bahwa sapar itu adalah setengah potongan dari adab, dari siksa. Tidak akan ada orang yang sapar dia itu nikmat. Tidak ada orang yang sapar dia itu apa, dia melaksanakan sesuatu seperti di rumah. Dia disampaikan oleh Rasulullah bahwa kita ini qit'atun minal adab, Bapak Ibu. Wayahna ayeuna nya nutunuh tong dipaksakeun melong ustad. Bismika Allahumma ahya wa amut. Beres ustad nanti alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Tidak ada masalah bagi saya. Yang penting ibu bapak sudah hadir di tempat ini, dan itu sebuah kebahagiaan. Jadi nggak perlu memaksakan. Kenapa? Karena kita akan mengalami sebuah kesulitan-kesulitan ketika kita sapar. Saya tidak berdoa, tetapi kita berdoa kepada Allah agar kesulitan itu adalah apa? Agar kesulitan itu diselesaikan oleh Allah. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, kenapa doa orang sapar itu diijabah? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam salasun, ada salasu dakwatin mustajabatun, ada 3 doa orang yang diijabah oleh Allah, ya, la syakka fihinna, dan itu tidak ada keraguan lamun ngadoa diijabah paku Allah. Matak ibu lebar ayeuna bapaknya urang nuju sapar Pak, doana diijabah ku Allah. Alhamdulillah. Ibu-ibu, bapak-bapak, yang pertama siapa doanya yang diijabah? Yang pertama adalah dakwatul mazlum, orang yang didolim. Orang yang didolim itu dia doanya diijabah. Kade bu bedangkeun Pak, nu didolim jeung nyeri hate beda. Teu satiap nu nyeri hate didolim. Loba nu nyeri hate tapi cantang tu didolim. Bapak Ibu, saya melihat sekarang ada sesuatu yang cukup aneh di Indonesia. Tingali Bu di Indonesia. Minyak goreng wae parbut di urang mah, komo lamun alus minyak teh nya. Cacakan goreng wae parbut minyak. Orang sampai ngantri. Saya kemarin ngaji Bu di Cimahi, itu ada yang sampai 5:30 tos ngantri minyak. Ditaroskeun, Ibu kenging minyaknya jam sabaraha? 9:30 cenah Pak. Sok sabaraha jam ngantrina? 4 jam. Meuli minyak anu 28.000, bari meunang ngan 1 kilo, nangan 1 liter. Jajan bubur 15.000. Can seup nginum beak 3 botol Pak. Kemudian cemilan can kajejek ngesang ngoprot kana kirang langkung nempikeun ka meunang minyak 1 liter eta teh CF 60.000. Lain cicing atuh di imah, teu kudu kaluar. Ibu diam di rumah, malu ahli pengajian milu ngantri minyak. Ya, diam aja di rumah. Kenapa? Karena ada teorinya, nu penting keun bae harga mahal ge, nu penting aya duit keur meulina. Daripada minyak 3.000 tapi teu boga duit. Ya, enggak apa-apa, begitu aja. Ini teori dari guru saya. Kata guru saya, keun bae rek naranaek mah, nu penting aya rezekina. Daripada kita turun tapi ternyata tidak ada rezeki bagi kita. Ibu diam di rumah, alhamdulillah. Tah Allah ngajarkeun ka urang luar biasa Bapak-bapak, Ibu-ibu, ya. Jadi, apa yang didolim? Makanya ketika Abdurrahman bin Auf ditanya oleh seorang sahabat, ya Abdurrahman bin Auf, kenapa katanya di Madinah ini sulit kurma? Orang kurma di Madinah mah di Arab mah kurma teh jadi mata saparos urang milarian bala-bala sakitu we lah. Matak ayeuna teh naon sababna? Sabab di urang makan kana bala-bala jeung gehu. Makanya saya menerangkan, orang Indonesia ketika buka menurut ilmu medis adalah harus kurma. Moal bisa di Indonesia mah. Naon sababna? Beteng orang Indonesia mah tetap rang ataupun klasmen terbaik buka puasa di Indonesia nomor 1 bala-bala. Ya, nomor 2 gehu pedas.
Nomor 3 karoket, engke kadituna kakara nu araramis, kakara nomor genep jeung nomor 7. Kenapa? Karena perut orang Indonesia berbeda dengan perut orang luar negeri. Tong disaruakeun. Kalau ada yang mengatakan, oh katanya buka dulu yang manis, beda di urang mah. Anger we di masjid, lamun ayeuna aya bala-bala jeung bolu disingkirkan. Ledis bu bala-bala. Kenapa? Karena rating yang paling bagus buka di Indonesia adalah apa? Bala-bala, gehu, kemudian kasini kerupuk, banjur dan selanjutnya. Ya, ibu, bapak, pahami dulu. Orang yang didolim belum tentunya, ataupun orang yang sakit hati belum tentu didolim. Orang yang sakit hati belum didolim. Tapi orang yang didolim adalah orang yang dirampas haknya. Sehingga dia boleh berdoa kepada Allah dan doanya diijabah oleh Allah subhanahu wa ta'ala. La syakka fihina, tidak akan ditolak oleh Allah secara ragu. Sok ibu tinggal, Pak. Lamun orang pernah didolim, tong ngadoakeun anu ngadolim urang, ngadoakeun sorangan keur diijabah. Ya Allah sehatkan abdi, ya Allah makmurkan saya, ya Allah berikan kemudahan hidup saya, kayakan saya, begitu. Kayak lamun bapak ibu didolim bunya ya, lamun ibu keur didolim, karasa didolim, mending ngadoakeun urang we daripada ngadoakeun salaki. Nya bisi we gitunya, ngarasa didolim ku salaki, tong ngadoakeun salaki karunya. Ieu mah dibikeun ka anu kieu bu ngadoakeun pamajikanana ka salakina pedah karasa didolim, ya Allah pun lanceuk cing pejet. Tuman ya Allah sina. Abdi teh nyeri hate ku pun lancet. Mun bisa mah sina lah pejet kabehanana. Aya nu kitu bu. Pek teh 2 minggu tidinya carogena dina ambulan di sada. Ngeong di jero ambulan salakina pejet. Begitu. Ya Allah nah kieu cek Allah teh bongana cenah ngadoakeun pejet. Tah ku Allah dibere pejet. Doa nu keur didolim mah diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Lebih baik dipakai doa. Kiai Haji Usman Solehidun menempatkan begini, "Jang, lamun didolim ku batur mending ngadoakeun sorangan mengpeung keur diijabah." Mengpeung keur diijabah. Ku Allah diijabah doa urang. Ya Allah abdi didolim ku jalmi itu, beungharkeun abdi. Ya Allah, kemudian sehatkan keluarga kami, solehkan anak-anak kami. Itu, Pak. Itu yang pertama. Yang kedua, kenapa orang sapar diijabah doanya? Kenapa orang sapar diijabah doanya? Yang kedua, dakwatul musyafir. Karena dia sedang mendapatkan kesulitan-kesulitan. Orang yang terbang, dia memasrahkan dirinya kepada Allah. Teu apal bapak-bapak ibu-ibu. Cobinya, lamun orang naik pesawat di luhur, kira-kira rek muntang ka saha? Sok rek muntang ka saha? Urang rek ka Arab, urang bu bade ka mana wae. Begitu dia naik. Kenapa? Karena perjalanan yang paling sulit yang pertama adalah di atas. Makanya subhanalladzi sakhkhara lana fi safarina hada. Doanya seperti itu. Pangbuka luhur, sok geus teu kudu mikiran balik teu waka. Nu penting tepi heula we. Nya. Kalau sudah di atas kira-kira lamun aya masalah bapak rek ka mana? Nya. Reka mana bu lamun di luhur bensin beak. Kira-kira lamun di luhur tinggal pak. Nya ya di luhur ngagiclek. Saya pernah terbang. Kemudian pada saat itu gelombang di atas angin itu sangat kencang dan itu menabrak awan. Semua penghuni, semua ataupun apa yang ada di dalam pesawat itu semua goncang. Hampir semua doa habis. Kikian tabu kapal teh bu. Wah eta deg-degan. Sudah, nu di jero kapal pramugari Pragawati mah ieu tah engke tah nu ngabagikeun door prize. Tah eta Pragawati eta mah. Ya. Bu simkuring ningal nya pan pilot jeung pramugari teh eta teh. Tos disiapkeun SOP-na lamun aya kapal gitu, dia itu harus menenangkan jamaah atau menenangkan orang yang ada di kendaraan, di pesawat. Ku simkuring ditinggali pramugari na wae Pak, dugikeun ka pias. Boro-boro urang pramugari pias, berarti simkuring kudu milu pias sarua. Saya melihat dia kegerenyeman we ngadoa. Alas yang cengi pamugari wae ngadoa. Berarti dia sudah tahu ini pesawat akan seperti apa. Saya mendengar bu di pesawat itu. Pada saat itu saya sedang ke Singapura. Pesawat itu di dalam itu. Pabelit nama Tuhan disebut itu. Ayah nu nyebut, ya Yesus. Ada yang menyebut Tuhan Hindu. Dan ternyata suara Allah di pesawat itu tidak banyak yang mengikut atau tidak banyak di sana, tapi suara Allah Allahu Akbar paling kuat bergetar di sana Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karena saya hanya melihat ada beberapa kursi yang ditumpangi oleh orang Muslim. Allah kalaluar. Kakara nu ngaranna Ustad Ucu deg-degan harita.
Ibu, bapak, begitu dia landing semua, alhamdulillahirabbil alamin. Kenapa orang sapar doanya diijabah? Karena dia sedang memasrahkan dirinya kepada Allah. Lumayan Bu, tinu pesawat kanu laut. Rada di diege, lumayan tegang. Di laut jangan disamakan. Dan ternyata ketika kita naik bis, resikonya tidak terlalu berat dibandingkan dengan kita di atas, di laut, dan di pesawat. Naon margina, di handap mah gampil. Di mana ayana naon tinggal ngagajeleng. Eta ge lamun bisa ngagajeleng. Nah, tapi kita tidak berharap seperti itu. Ustad, naon sababna doa anu nuju sapar diijabah. Karena orang yang sapar, hatinya sedang dipasrahkan semuanya kepada Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak, tadi pimpinan cabang sudah ngobrol dengan saya, panitia sudah ngobrol dengan saya. Daripada kita komplain dengan sesuatu yang nanti kita dapatkan yang tidak sesuai dengan hati kita, lebih baik dipakai berdoa kepada Allah. Ngarah menang pahala. Date gede Bu, punten ya. Sabaraha ieu teh mayarna teh? Bah? 300. Ibu bayangkeun geura, 300.000 nepi ka dieu. Sok ini sorangan ti pameungpeuk ka dieu. Beak sabaraha? Kalau kita bawa mobil sendiri berapa biayanya? Kalau kita berjalan sendiri berapa tenaga yang harus kita keluarkan? 300 dapat di sini. Ibu dapat fasilitas, bapak dapat fasilitas. Bertemu dengan ustadz, bertemu dengan ketua PD, bertemu dengan reng-rengan semua. Ningali laut, tinggal Pak. Urang katingali. Tuh tinggali. Ya, katingali ayeuna mah. Asli ieu teh sisi laut. Naon margina? Margi. Engke mah rada beurang saeutik bakal teu katingali laut teh, bakal ningali jelema engke mah. Ya, tapi begitu nanti maaf ya, begitu masuk kamar ada sesuatu yang tidak nyaman di hati kita. Saya maaf ya, 300.000 Anda yang keluarkan itu tidak akan bernilai pahala dan tidak akan diganti oleh Allah. Kalau Anda komplain kepada panitia, lebih baik komplain kepada Allah. Komplain kepada Allah. Bagaimana komplainnya? Ya Allah, apapun yang aku terima pada hari ini adalah sesuatu yang terbaik menurutmu. Dan aku akan menerima dengan ridhomu. Makanya dalam doanya, Allahumma hawin. Ya Allah, berikanlah kemudahan bagi kami. Tundukkan semua hati-hati kami. Karena ada mualila sarena ge. Mualila. Pokoknya mun urang keur ulin di sisi laut tong loba di kamar, di laut teh. Sok, keur naon atuh di laut di kamar wae. Lebar, modal di kebun binatang. Lamun ibu ulin ke kebun binatang, kudu mineng ngobrol jeung satu. Iya mah ke kebun binatang ngodon ngarobrol, balot ram atuh keur naon ke kebun binatang? Geus di kebun urang biasa. Mata ke kebun binatang teh urang teh hoyong wawuh jeung sato. Ieu mah der gara ngarobrol jeung keluarga keneh. Cek monyet teh, ieu teh engko kadarieu cenah. Hari-hari ngadon ngarobrol keneh jeung ieu cenah jeung dulurna. Ari abdi diantep tah matak ibu. Soknya anu bade berselancar banget, bagus itu, silahkan. Anu bade ngadamel nog asin mangga. Ya, sok cing bararungah di dia. Pokoknya mah tong loba pikiran naon. Tapi mohon maaf ya, panitia yang terbaik adalah panitia yang memberikan fasilitas yang terbaik kepada panitia atau kepada pesertanya. Itu panitia yang terbaik. Ya. Keun bae panitia hareudang, nu penting mah peserta ayeuna bunga sakitu we. Kade ulah panitia ngarareunah ari peserta henteu. Sanesna naon? Urang teu ngera cimkuring karana. Enteng aja Bu ya. Ibu siap ya menerima apa keputusan nanti? Ku ustad sadayana didoakeun. Kagentosan lah. Wih ti dieu. Kade ayeuna bunga. Engke balik dina beus. Isuk beda deui beungeutna. Geus kabayang ku simkuring ieu. Isuk balik dina beus. Beda nu ayeuna glowing kabehanana. Isuk ngagarulawing tah. Kenapa? Enggak kita Bu. Langsung we nguluwut dina beus teh. Tadi mah karaokean. Isuk mah ngaharulang mikiran seuseun. Mikiran ayeuna bayareun keur anu kamari. Keun wios urang bebaskeun heula. Orang yang sapar doanya diijabah. Karena apa? Karena dia sedang memasrahkan hatinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan doa yang ketiga, wa da'watul walid liwaladihi, yaitu doanya ibu terhadap anaknya. Sok Bu, mumpung diajabah doa urang. Ibu bapak nu hadir di dia, bisi gaduh murang kalih nu gaduh masalah, doakeun nuju sapar diijabah.
Makanya saya kalau bawa jemaah umroh, itu rata-rata saya begini. Cing loba ngadoa, mengpeng keur dijabah sakitu. Ya, keur ngojay, set langsung ngadoa di jero. Saya bisa tikalap di nanaon. Ya, urang ngadoa ka Allah. Mata umat punya. Semua gaya keluarkan sekarang, Pak. Mengpeng eueuh nu ningali. Sok, gaya renang semua keluarkan. Saya yakin ibu-ibu, semua gaya renangnya dikeluarkan. Ya, gaya batu anu terutami. Aya di ibunya, iya. Karena sababna, ibu punten Pak, simkuring pernah nerangkeun, ibu-ibu mah Pak tong boro-boro keur ngaji. Kayak tinggal gitu nya, keur di sisi laut wae loba dipoto. Coba geura. Dan ieu can dipritkeun geura piknikna fotona geus pinuh dina HP. Ya, data tadi teh geus dipotoan kabeh. Tapi enggak masalah, silahkan habiskan kuota foto kita. Supaya nanti kita pulang dalam keadaan luar biasa. Itu Bapak Ibu nomor 2 dari saya. Nomor 3 terakhir. Ya, ini terakhir. Tong lami-lami teuing lah. Nya. Cung di dieu. Punten. Anu sareng carogena. 1 2 3 4. Anu sareng carogena? Moh. Ya, aya saberiji. Alhamdulillah. Apa Ustaz maksudnya? Ya, apa maksudnya? Saya tidak menyalahkan yang tidak dengan istri. Dan tidak menyalahkan yang tidak dengan suami. Ada 4. Agar hidup kita seimbang. Agar hidup kita tidak ataupun agar hidup kita itu lancar kaditu kadieu. Kudu saimbang, Bu. Nu 4 ieu lamun teu saimbang moal lancar kaditu kadieu. Ya. Kita ada orang lain teu hoyong, Bu. Tapi karena kalau kita harus memiliki balancing of life, ada keseimbangan dalam hidup kita, itu dalam 4 poin. Yang pertama, semakin bapak-bapak, ibu-ibu menjaga kesehatan, akan semakin produktivitas hidup kita semakin semangat. Jadi yang pertama adalah apa? Kuatkan Pak, Ibu, Bapak jaga kesehatan kita. Ya, saya juga tidak ataupun tidak tahu seperti apa nanti ke depan. Tapi saya berharap semua ini kita jaga semuanya. Makanya yang penting apa? Kita balancing. Balancing kita berikan kekuatan ataupun kita minta kepada Allah. Ya Allah semakin sehat. Ya, jaga kesehatan kita. Ninggal Bu Haji tinggal nangge kursi roda. Sehat diurang doakeun ku sadayana. Ya. Dugi ka dieu tinggal. Bakat tingku hoyong naon. Kaikat ku rasa satu usaha. Dan mudah-mudahan Ibu jaga. Kenapa? Kalau kita ingin terbang seperti asap, asap tidak pernah dia ke bawah, tapi dia terbang ke atas. Kita harus memiliki balancing of life, keseimbangan dalam hidup. Yang pertama adalah apa? Jaga kesehatan. Jaga kita. Kan baik ya penyakit gitu, penting sehat sakitu lah. Ya. Daripada teboga penyakit tapi gering. Yang penting kita sehat dari kan baik nyeri tuur. Sanu nyeri tuur di dia. Kan? Aya, loba geuning nu nyari tuur ya Allah. Ya, wayahna Bu, bisi Bapak di dia rada teraraos salira, ngaleueut uap cengkeh. Betul, saya langsung minum Ibu, dia segar kembali itu. Minum uap cengkeh yang enggak badan yang enggak enak. Pak, saya doakan sehat walafiat. Yuk, udah ngadoakeun nya. Ngadoana kieu. Bismillahi. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Ibu pegang area yang sakit lalu ngobrol begini Pak. Ya Allah, meskipun lutut saya sakit, saya ikhlas menerima ini. Dan saya ridho. Saya pasrahkan kepadamu kesehatan lutut saya. Ulangi itu. Insya Allah seger Pak. Sekali deh Ibu. Pegang lututnya. Anu nyeri we anu henteu mah entong. Anu jangar pegang mastaka, anu jangar pegang mastaka. Nya, tong sagala dicabak kade. Nya, Ustaz abdi mah sagala nyeri, tah eta mah nyeri awak, eta mah kudu dipijet eta mah. Ibu pegang ini. Ya Allah, meskipun lutut saya sakit, saya ikhlas menerima ini dan saya pasrahkan penyembuhannya kepadamu. Ulangi 3 kali sampai 7 kali. Teorinya adalah teori sa'i, sopa marwa. Sambil diusap begini. Makanya Rasul menyebutnya 3 kali bismillah. A'udzubillahi wa qudratihi 7 kali. Itu adalah teori sopa marwa.
Dan itu akan terjadi perbaikan sel di tubuh kita. Alhamdulillah. Sok ku ibu ku bapak itu. Yang kedua, balancing of life yang kedua adalah kita harus ada apa? Ibu bapak, kita harus semakin kuat. Secara maliyah. Saya tidak menyuruh kaya. Tapi di mana butuh ayah. ETT bakal ngalancarkeun. Bakal ngalancarkeun. Karena bagaimanapun kalau Bapak Ibu kemudian kalau kita tidak memiliki seperti itu, maaf ya, kita kesini pun akan ada sesuatu yang kita keluarkan. Makanya harus seimbang. Mohon maaf, pernah yang ngaji di Sindang Reret, saya pernah ajarkan doanya, Allahumma aksir bali. Ya Allah, kemudian kayakan, banyakkan harta kami. Buat apa? Agar ada keseimbangan. Bisa sodako, kemudian kita bisa berinfak, bisa wakaf, termasuk kita bisa piknik. Piknik teh gratis ieu teh. Makanya keseimbangan yang kedua, di mana butuh aya. Sawios Pak teu loba ge, nu penting di mana butuh aya. Hoyong balanya engke asin, nu penting aya. Keun bae teu loba ge, asal asin we. Nya, Ibu, Bapak, itu yang kedua. Yang ketiga, balancing of sakinah. Yaitu apa? Hidup harmonis dan romantis. Itu akan menguatkan kita hampang ka luhur. Rumah tangga nu teu harmonis, rumah tangga nu teu romantis moal hampang mayunanana. Kaditu kadieu moal hampang Pak. Tapi kalau Bapak Ibu harmonis dan romantis, hampang tinggal. Rasul di Isra Mirajkeun sawengi tinggal. Di Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa dan pulang lagi. Kenapa? Karena Rasul seperti seperti apa? Seperti asap dia. Hanya dalam satu malam dia atau Allah digerakkan. Sabab naon? Rasul mahampang jeung bojona romantis, jeung bojona harmonis Pak jeung carogena. Sok Ibu, rudet dina rumah tangga teu gampil eta teh. Ngejet kanu sagala, rek piknik dicarek. Tong cicing cenah. Naon cenah meakeun duit, cicing we ngaharulang di imah. Dua poe dua peting. Namahan penyakit. Tapi kalau ibu didukung, dakwah pun kalau tidak romantis tidak akan nikmat. Saya tidak bisa kemana-mana Bu. Kalau ternyata saya tidak harmonis dengan istri saya. Saya juga tidak bisa kemana-mana kalau saya ada masalah dengan keluarga saya. Dengan anak harus harmonis, dengan anak harus romantis, dengan istri, dengan mertua semua. Dan itu akan seperti asap yang dia itu naik ke atas. Makanya Ibu, pada saat Rasulullah akan keluar, beliau berdakwah. Apa yang didoakan oleh Siti Aisyah? Beliau selalu mendoakan, ya syarrahullahu laka. Ya Allah, katanya mudahkan suami saya kemanapun. Karena ada nilai romantisme di dalam kehidupan. Pak, cing harmonis punya. Sok. Kadek di dia ulah guntreng. Anu tadi jeung bojona. Kadek di dia teh ngarah bunga. Der gerak di dia ngadon galaluntreng. Naon sababna? Salaki hayang naik parahu, bojona hayang odong-odong. Parebut artina. Bu, tong dikeun bae. Keun we, ibu antep salaki cenah naik parahu, ibu naik odong-odong sok teu arera. Ngarah urang teh aya masalah. Wayahna di dieu lepas-lepaskeun. Semua harus dilepaskan. Untuk apa? Harmonisasi dan romantisme dalam rumah tangga akan membuat kita itu seperti asap yang akan terbang dengan hebat. Dan yang keempat, balancing of light yang keempat adalah apa? Kuatkan iman kita agar ikhtiar kita dipermudah oleh Allah. Jangan lupa beribadah di sini. Nanti jamak qashar sholatnya ya. Selama di sini jamak qashar. Ibu yang haid tidak perlu khawatir ya, karena pahala ibu diampuni tetap akan dapat dan ibu akan diampuni dosanya selama darah haid itu mengalir. Dan ibu berdoa yang haid, yaitu alhamdulillahilladzi fi kulli halin. Kemudian wa yastaghfirullah fi kulli danbin. Darah haid ibu akan mengampuni dosa ibu. Dan bapak silahkan tidak perlu khawatir. Ibadah kita lakukan agar tadi keseimbangan. 4 yang akan membuat hidup seperti asap. Dia akan naik ke atas. Dia akan hampang. Asap tidak pernah dia terjun ke bawah. Tapi dia terus ke atas dan semakin hebat. Karena satu, dia ada keseimbangan di dalam menjaga fisiknya. Ada keseimbangan di dalam rumah tangganya. Ada keseimbangan di dalam ekonominya. Dan ada keseimbangan di dalam ibadahnya. Gabungkan ini, terjadi simbiosis insya Allah. Saya doakan semuanya. Salam semua untuk keluarga di rumah. Pulang dengan selamat dan sehat walafiat. Fi amanillah, ma'asyalamah. Semoga kita dipertemukan kembali
dengan acara-acara yang lebih luar biasa. Jangan kendor untuk ngaji kembali Bu, Pak ya. Kalau pulang dari sini, ternyata ibu-ibu, bapak-bapak tidak pernah berhenti untuk ngaji. Ibu, bapak, itu yang dapat saya sampaikan. Saya ikut berbahagia. Semoga PC Pamengpeuk dan majelis taklim yang ikut, ada yang dari Balai Endah, ada yang dari Dayakolot, semoga nanti dipertemukan kembali. Silahkan berbahagia, komplainlah kita terhadap apa yang Allah sudah berikan kepada kita, kepada Allah, agar Allah ganti dengannya lebih baik. Selamat, mohon maaf, semua kru yang sudah bergerak dan untuk melancarkan acara ini, mereka juga diberikan kemudahan dan kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya Ucu Najmuddin, mohon maaf apabila ada kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.